Parlamentu Nasionál espera Prokuradór-Jerál Repúblika foun bele aselera prosesu kazu sira ne'ebé mak durante ne'e la'o lentu. Prezidente Repúblika nomeia no fó pose ona ba Nelson de Carvalho nu'udar Prokuradór-Jerál da Repúblika foun ba mandatu tinan haat, hodi substitui Alfonso Lopes ne'ebé mandatu remata ona. Nune'e deputadu sira iha Parlamentu Nasionál iha esperansa boot ba Prokuradór-Jerál Repúblika foun ne'e atu aselera prosesu ba kazu sira, tanba durante ne'e prosesu ba kazu barak mak la'o lentu, nune'e halo kazu barak sei kontinua pendente. Prosesus barak ne'ebé KAK hala'o ho Tribunál de Contas paradu hela iha PGR. Ne'e mak ha'u espera katak PGR ida-ne'e bele fó kontinuidade. Tanba Parlamentu rasik auditoria halo iha 2015-16 nian, ami foin simu iha 2022. Kleur tebes. I ita espera katak bele fó justisa ba ita-nia povu, tanba prosesu la'o, ita-nia povu sira mós bele hetan justisa lalais. Tanba se lae kasian. Ne'e ka? Hanesan mós ami, ha'u pensiun tiha mak bolu mai para hodi hatán fali. Ha'u sente ladún di'ak. Se prosesu Konfiansa ne'ebé maka Sua Exelénsia Prezidente fó ba PGR foun, nia bele responsabilidade iha para halo aselera prosesu hotu-hotu ne'ebé durante ne'e hanesan pendente, ita haree ba tempu altura ba. Iha kazu barak, tantu kazu sivíl, kazu krime, ne'ebé maka pendente durante ne'e, kazu barak tebetebes. Ita fó konfiansa ba nia katak nia bele halo servisu aselera liután ba kazu sira ne'ebé mak pendente durante ne'e. Maibé ha'u fiar katak ita hotu fiar ne'e, nu'udar timoroan ita fiar malu, nia bele hala'o funsaun ho di'ak bazeia ba lei ne'ebé mak em vigor, hodi bele aselera prosesu sira ne'ebé mak durante ne'e pendente. Iha diskursu serimónia tomada pose, Prokuradór-Jerál Repúblika foun, Nelson de Carvalho mós kompromete sei presta servisu ida di'ak liu ba públiku. Nelson de Carvalho antes ne'e mós asume ona kargu sira hanesan Konsellu Superiór Judisiáriu no Adjuntu Prokuradór-Jerál Repúblika. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.